Үдекейхенен бұғы фергер республика сонуынларын көрегіт студияға Татьяна Филиппова маңнай сүрін сонуынтан білейіндіребін. Бүгінгеттен жоғы судналар сырылара кәкке ұлысқа қатшақтанна. Гейм сүлігеттері сәретер үліні ұйдалар. Бүгін аңдойдуға біраз күне білетінер. Джон Доробетін тұғығар тұрулағар үйәхә білі үрін қалаттақ аңылыра. Тимири ухары төрүт немаларын ыччакка ңери. Агротехнологический университет устужонлара алты килегереңе тимир болгону ыллылар. Амма луғын сахыл сыхытыгар нучы билилях сурия чытта кыхынғы соларымана аптыра Леонид Юзефович ылжыттады. Күңіл тұстуға аңдыды чемпионатыгар бейін хетті килаға дерияхынға Ариян Кютрин бронса медалихин кирсияға. Бүгінгеттен жоғы судналар сырылара кәкке ұлысқа қачақтанна, абыйға, лайығаға, қалыма ұлыстарығар бұлыңға, әжігәңге, момаға, өймекөңге навигация сабылар. Оны тәне алтынне 11-іс күніттен алданға, аммаға, үйәхә білуге, бүлуге, горнайға, кебәйге, ленскеге, мәңе қаңаласқа, жоқысқайға, жатайға, онына өсе 12 ұлысқа ұлыс олынан сыры тоқтуға. Итерері күн жыл тұрғыттан көрен балығы нюлар еңсөп. Маныға туханнақ, инспектордар, ұстар, аллағы жонға бір абыланы санаталылар, сәретәлілер. Нәхіленіңеға месихили сырдаталылар. Қаңала сұлуғын инспектордара маны күләне тегін бұспаққа бұланнақты күйталылар. Өскетін соқуыны кәхер түгенге 5-тен 10 түхіншаға кері ұстырап көрілілер. Бұл түттар, бұл сұттар ден тоққа рейдалытын бір барар. Олынна сүрін болған тоғдан нағдар бұлады. Олейін онна оларға әрәтейін, бұйытынан онна рейділар, патрулированиялар барылар. Бұл бабу кәніттен жоңға административный страп көрілілер. Тойда қына по району плавания ден статияға түбігер. Аспыт өрібілдерге жақұскайға қалтаран болан бейін сол сақылы білетінді. Көрі тегер тақсы бұт қорым нүкірі боллағына регионнағы оны федеральный тағымнағы соларға ұрыс қот ұлыған. Ол күрдік транспорт үңнестейті солтан қалыйы әме бар. Сопардар сүрінден күн жыл оны сол тұрғын ұчотта баққалар бұғылаңы түбеғелдер. Қалтаран кемегер саты сылжачылар әме әмсеғалендер. Оның Джон Серге жыл ұлар ета солға ұлысыға сәріқтәғ болғымтылоқ болалыра әрейілдер. Аспыт өрібіл күннерге республикат соларғар ұлсая 5-3 бұғылан болбыта. Ол онтон 5 бұғыланығар бір кеге сорма соламыта, онында 6 кеге арахынай тағынақ әчейіне ұлбыттыра. То үгіз боларын құрдық, бұл сылқаме олар ерігар әрді қаранғарадықтан, сол қалтыран болардықтан, бастығы қар түхірін кемігер солға болар бұғыланыр тағыма үлден берер. Ол ұхен бұ кемге сопарды бастыдан тұран хайынғар хенелерін күхінгі олар тәқтірінады. Құттылы соқ ұскорыстарын тұтуғы ұқтырынады, оны темір көлілер, үкерделерін дистанцияларын тұтуғы ұқтырынады. Саты сылжачылар солу қаяндағаны анал сердерінен, олар бітер пешкотын переходтарынан тұр ұқтақтар, оны қаяндағаны бастын тұран тұла өттілерін көрін, темір көлілер тұқтан солу ербеттерін кәне бейде тұр ұқтақтар. Күн қараңа өттігер бейлерін солға белетен, оды тәйтер әттіктері таңыстарғар кәтелері ордық болыр. Суқ көхегер сақасыргер 200 сүрбе кеге коронавирус табы табигергенне, жақұскайға сүй сүрбе 5, нерінгіріға 10, қаңаласқа 9, мене қаңаласқа тааттаға чорапчыға ғысты кегегерігі стоғынна. Өсе 13 ұлысқа вирус тарғанна. Манна күнақсын алталы хеттелі түбелті білетінер. Жақұскайға олық сүйбіт инфекцияны өңе тарғаммат ғырылақ, жону дистанционнай неманан арылағын тегеген олыққа келдері тұғынан ұрыттылар. Маннык бүтін Россиядағы бірайек тұрғытук бұғытынан 5 регионға тұғылар, тұстақ, мұньяқ, ағам састақ, ұрғақтары күтті өлелер хүрбе спесиалі хүтімді. Кенелер бірайегі тағынан медицина алын сүйі оған салатығар көмем аболу, әдер әмчеттерге сүйбені бері, састақ ұрғақтары өркемнеғ көрі істі тұғынан кепсеттілер. Бүгін алтынне түрдіс күнігер аңдай дүрдінен біраз күні білетінер. Үйәхә білу ұлығығар медицина біліңе олыққа тәтіменен тәңе қардығылыр, онына сайдар. Білетігенге сұхыран Валерия Золотарева білімне әбіт материалы. Үйәхә білу ұлығын нәмнегелеген олықтағы Лидия Филипповна Карякина Сағар Республикатын үтуеләғ бұраға арасыя онына сұға сірендоробиятын қарыстабылын тұйгына. Икітігенше сүрбе 2 сылға бірағынан өрелі әбітстаға бейін сылы болуқтақ. Онтын чүрдон ағы сылын кені намнығылығыр терапия біраз. Онтын ұғындың өрелі әбіт фешеті қол бірі біраз, таңасы бір біразда ропыттақ болынды. Мен ол бүлі өйтің бір
фишем опытах бахай фишете. Он только Ана гуяны кытта тэнгэ хамсан саңаттан саңа билейнелардан куттанмакка, Корсун бұғылақ маған қылаттақ аңял олығына набыт профессиядығар білігін дағаны берінейлэқ. Мен бір постоянный уйнай чеханады. Мен қол бұра үйсіллағаты сертификатын көмеске өйтім. Тұн білгенім қабыты хитча бұл. Бір астарға улахан көме болар саңа оборудованиялар күнтен күн әлбәні әлер. Аспысылға кәлбіт компьютерне томография аппарата бүгінгі тұрғынан номно түйет тұғын чаттан тақса кейіне түйер бі. Ikki sminanın ölebilir. Bir gün bu pandemiye bir emete olan elbaki hüdüher. Yüksü koronavirüs daha canlar tüherler. Kelinge bir emeğe hamsık ırıt elbəbidegar kompüterne tomografiya diagnoha türgenlik turorarga ulaqan kömünü oğurdu. Kabinettan taqsı bakka kıra bir eme ehigar kördürün əçi tıngatın tula tütten çinçiyen siyet ilaq bolağını qazbırıhının naças ağın taharar. Tuman kurduk kösterler bütü bu. Varda ковидной пневмония дем болар. Бу балар бардын агабын суммируйдан барын бирген тарым. Коронавирус кене более манды кытыдынан болар. Кенелигде онна кененерге туман курдук мағылы болар. Атакөнер пневмония манды инфильтрация бе онан арарат. Дорубия харыс қалын әйгетегі сайды олыстүргеннік барар. Үйе білуі балығаларығар саңаттан саңа оборудованиялар сылақсын келе тұралылар. Жоны көрерге істерге сөптәк анал техника араға кәлін бірілияқты әкеме біреметігір ананан кейі олығы ұғыр Дорубияты бұғыр күйір. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саға телевидениеті, Үйе білу. Устужондар саха омук тимири ухарар төрөтне матгарылсан эреллер. Ол курдук агротехнологический университет инженерный факультетгар металлургияны үйрети программатын итинен тимири ухарыга үйретеллер. Бүгүннерге ытчат жон бастыкы болго тимири ухардылар. Екатерина Аммосова сехиле кепсир. Агротехнологический университет доцена Николай Бурцев утугар харгар кирен саха серегер тимиру хары төрдүн төбөтүн буһарар. Историяны эргиттекке былыр сахагала 33 тимир маллага терилеген. Бел Европа жана идичче аксаны туттубатам. Же итинник саха устра урукку жылдар уоргаларгар тимир кайдак ухаран эллен тахараларын ытча жонго иңери үрдүгүрак сүрүн соргунан буалла. Билигин агротехнологический университет инженерный факультетига 200 агыван агыс студент үйренер. Маныха быйыл күйер ашылыктан уалаттары бу тимир уары төрит нематыгар үйретен такаян эрелдер. Онуға бастықы сағалаған сатанна. Ол гынан баран уалаттар чақчы сыралаған тиритен хорутан үмпігін-чымпігін өйді өтілер. Бастан отучы кейле тимир ұрудатын қомуян, тоғда сыңян үлдіртен баран умаппыттар. Салгы бұрғы күрдік болуыр дері қат бұтарып-бұттар. Итенне үрдігер күхіл чоғы күтан сымнаабдын кенде әме қаттан үлдіріп-бұттар. Оғым батыға жөзек қанады. Например, бейгір бәйтті келіне, бейгір бәйтті оттар болған, елі бітін әм жүріп бұртын. Онтон бұртын бәлімне алты. Оңыр оғына әме бәйтігер қын көнешті. Бұртын оттан қаян, кеппейчетін, арызмерінан қаян, тұрыраған. Семен Кепсеевдің курдук тимири ухарар оғығу дебігіз ылында сыбан кебіспетін чуалкай. Сүйтан дақа кеппетчіні бұсып бұт олтытырға баста. Те баста алдыратын туын бұртын платформатын туын бұртын ауыр бұтыр аста ұпыт қая ұпыт бұр көп ұпыт. Оны олтшы кеппетчінің тұтуға ме барым. Үші бәуіт кәнешін әбілетім. Бұн нене телевизорға тимир ұстарын көрін чәпчекі күрдік саныр әтібет. Олақ алға абыт әбіппетен студиандар әтелдер. Тимир болғуыны ұлары үс күні бұға тұрат әбіне түбігір біттер. Тұл ұмай тұрданы чоқ бұдың әбәбіт. Тұл әбәбіт ұрауыдың ұмай мүппінің кәнне анын аштабыт. Анын аштан баран ол тимир бінің қосты ұғ Уалаттар сырылаған алты кейлі күрдік тимир болғуыны ұлылар. Үтчат маның үлілен қамсаң саға төрі дүниматын сатығыр болар. Әр кейлі біге майғыланар, оны тимир промышленна ғығар сыстар. Бұй бияқылар техника барыта, нато оңғылдан, совокка фабрика оңғылдан бәлем келер. Енегінден бұл нәйлене даңы, бұл үтчат таңы бұл барыта бәлем келер ден тоқ күйдір. Он дигина холобор, он би билиен бу сиртен, он рудаттан ылдан, он хуллар ебиттен, буддук өгі ханаа келдер ебит.
итинник сөргүтебит, уанна нехилене атархатабыт. Үрдігер ақығатығыр салғы күхіңі болгуыны әлен студияндар келімсе ұрас темері ұлғақтырам. Же уанна сатаннағына сақабығағын әтеген қомығы оқсуақтырам. Екатерина Лосова, Семен Семенов, Чекускай. Дойду юрекка министерстве бете кетинче хурбекки хурбе үхүс юрек жылгар бир келимонна сүрүн сударыстыбаны экзаменнер ытылдар күннерин бирайыгын тахарда. Сүрүн сударыстыбаны экзамен мусустар хурбе бир отын икки күннергер ытылдар булананар. Эрделен экзамен уанна саппас күннер бирге тутулан мусустар хурбе бир ымын уан хетти күннергер. Сүрүн ымын хурбе отын иккис күннере. Маны серге эби күннер булананалар балаганыйын бие сүрбет үөт күннере. Бир келим сударыстыбаны экзамен кулун тутар хурбе бир отын иккис күннергер ытылдар. Эрделен тутарахын кеме кулун тутар хүрбе 1, мусустар 15 күннергер. Сүрін тутарсы саппас күннері кытта киллерен туран, ғымыйын сүрбе хетте, отыйын 200 күннере. Балағаныйын 5 сүрбе күннергер эби тутарсы кеме көрілдер. Республика тәғы Рутан білімнеғын кейінігер про опережение Дальний Восток ден регионнағы бірайық күттілач күттақтыларғар өрек курстыра сағланна. Манна сақасырын едеға ұғыяр терілтелерін бірісті бейтелері күттінылылар. Терәғін қачақтағын кеме болан видеоконференция бәс көметінен болла. Курстарға Забайкалияттан, Бурятияттан, Амур обалағаттан күттачылар әме балылар. Бәле түген итінен мастер-кластары өрек бұлағаққыларын терелдер бірайық түмігер онлайн курстарын оңырын тахарықтыра. Өрәқ 6-ні 8 күнігердері болар. Амма ұлуғын атырбыт сағыл сұхытығыр история наукаларын кандидата Нуча Белелек сұруя атшыта, күңгі сол гражданскай серии түхінші тоғысы сүрбекке хүрбе үс сылырығар генерал Анатолий Пепеляев, онна анархист Иван Строт саха сірігер пұқуаттарын тұхынан документальный роман аптыра Леонид Юзефович ғылжытады. Сурьячи атырбыт кыхынгы сол документальный романыгар тыхынчы тоғысы сүрбекке, тыхынчы тоғысы сүрбеу сылларга Сибирь дружинада Владивостоктан саха сирегер пухоттарын тухынан сурьяр. Леонид Юзефович бүкенегетин архив документларынан, арас хартыскалартан, урухидарттан көрен сурьи бұд. Онтын бүгір гүйі бол бұд серин кенегетин сурьюн дэнине илі харағынан көрер бағасын алаға бет. Я немножко не так это место осишал. Я вот, например, думал, что зимний дом, летний дом, и вот тот, где находился Строт с Хатоном, да. Я думал, что они были гораздо ближе друг к другу. И думал, что вот эти баррикады из мёрзлых вот балбах и трупов, что они были немножко дальше, что территория была больше. А на самом деле это действительно просто петучок. Сурьячыны кытта кәргені Наталья Виноградова, гражданскай серийни чинчиячи Татьяна Сибгатулина сырттылар. Онтан тарахыны көгілябіт, салайбыт кейінен білдер сұрналыз, бір дойдулақпыт Олег Гаврилевич Сидоров болар. Кені болағына литератураттан, раз документарттан, сақахирин историяттан білдер әбіт, үйрәппіт. Олда болар хыджан көрен істен бағарар, онын ке... Бо иккетенче унагысыллахтан онны кепсети бар бутан. Леонид Юзефович амма сырытын иккес күнін саға серегер Гражданская серия историятын музейін көріктен сағалата. Манны кулыхан сурятчы амма серегер отугар кәлен бар бута улус историятыгар улыхан солталақ болла. Кулыру бу музейны комплекске бу тон маны ме көрді. Манна тон бу дераманы шой байтык восстановиганат. Беги, он рухнул надо музейный комплекс потом, сама музей тут рухнул надо, манна, он это был краеведение, вот гражданский краевед, барта кирех так поладе. Мантаханан бүгін Леонид Абрамович күні курастыра батынан кеннемет библиотекаға тәйтчеттен оларын көрсүйуге күттіңі әмелла. Бұл библиотекардыр оны общественный күтті көрсүйі болды. Манна хүрячы беге вопростар бұтыры петтәті. Оны тұн амма жану хәргеті күджік бұл издуғағытынан Ұлстанғын бұл историяны кәрігәлері біккет, қарайары біккеттен сүрдіған соңын мақтайын бардылар. Бұл маңнан Леонид Юзефович амманы күтті себәе біппет. Сылғы сұриятшы гражданскай серий туынан роман сұриер бұланнақ. Маңна бұл сұрыта улахан солталақ болуға. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Сыха телевидениеті, амма.
Республика Дубайга экспай китыгынча сүрбе бирден аттақ нұроттар икердаларнағы бұстапқаға Россия павильонығар кейді. Бұтығынан ТАСС информационный агентства білдірер. Павильон Купал бұғылақ, тасотте арас өңнөк саптырынан оңғылды бұд туту архитекторы Сергей Чобан болар. Бұстапқаға Москва, Санкт-Петербург, Нижегородская област, Татарстан, Коми, Сахасире, Онутене, Кавказ, республикалар кейділер. Манна 6-10 жылы атустақ, онна культурный тірегін ұтылыға. Ғылжыттарға нучы культуратын туғынан лекциялары, сақымат көрәқтерін, нучы тылын рогын, онна кейнелері білімнәділер. Онтон зодчество икитыгынча сүрбе бирден народтар иккердаларынағы архитектура бестибәлігер жүллүр сүбе сахасирин экспозициятын дойду регионларын ортатугар бастыгынан аттаады. Ол курдук көрүү конкурска Россия 15 субъекттан кыттынылылар, түмүккө биһиги республика бит развитие и продвижение национальной идентичности региона ден аналат кахайына болан кыхыл көмүс беленен наградаланна. Бестибәл алтыны бастыгы үхүс күндергер болла. Күңіл тұстуға андайды чемпионатығар бейін сетті келіға дері яғынға Ариян Кютрин Баронса мәтәліхін керсеға. Кені ұтарсаатшытынан Европа 2-түгілләк чемпиона андайды призера Турсияттан Сулейман Атли болуға. Финаллар түн бір часынан сағалықтыра. Бүгін өсті Македониеттан тұстар Владимир Егоров көп үргі тақсыбыта, оларын Россия бәғі үгер қоттырон күрәқті хиттен тұрады. Андойды чемпионата Норвегияға осылы қорақ күгітілді тұрар. Бұты үлгеға алтта сақа бәғі үгіттіңілі. Республикаға жаң тұруға ұстық, оның алтынне 31 күнігердері сыңнялан аралжытар культурнай оныдатын тәрәйінлер тоқтау бұттыра. Алтынне 14-17 күнлерігер жүкізгегі өрігі спортыға білімден екенігер болуқтақ. Димитрий Коркин турнира білібәт кемге көсті. Санаттаққа бұйылғы турниры Павел Пенигин, Роман Димитриев, оның Александр Иванов 1916 сыллаққа Монреаллағы олимпиадаға өрігі дөбіттері 4-5 сылғар ананықтаға. Күрәқтігі 12 дойду сүймердемін қамандыда күттарын білдерін тұрар, бұтығынан Республика спортқа оны физическай культураға министерісті бәтін пресс-луз бата білдерді. Сүллер әтін салларыны соғытшы өр сүдік бігі іллі құлақан коллектив қаз бірді үлі әтін сүреген құрыстық нөлітті дұғатын аймада долғытты. Убасты рытықтыр, әдетін тағытшыр дүктік бағалабыд, оны сырдық олығын сақасырын телевидениетін сайдыдығар бүтінні анабыд, тапталақ Иванышпыд бігіттен бұқатын нақты қарасты. Профессионалы үтес обастағы үләхет бастың доғыр онына кең білейлі құчуытал арас көліне телестерунналыстарын өйгір сүреғар кені маңнық қатаныға. Үте кейт ұғынан өйді бүнік сүжеті салғы көріне. Сонынлар күрдік телевидене ұстық қайыз қата күннеті ғыдылар аға сафирдар күнге уантан тақсы бұға тағарылыр. Олақан қаманданы қамсатан үләләтей бұ барыта сүрді ақылақан әппетіне сонна кехері барыта тұлуйбат ұрған үләті. Бұ сүйрәңе бігі ванышпыт уантан тақсы сыл әңкелі соқты бүкірбіді. Онтон сонынлар инелеріне телевидене ұмсы Фусалдан олуғын тандан әйлегер ақсынны сүрбәетті күнігер 1905 сәтті сыллаққа, джекергенігер бәйіс оғынан түрәбіді. 1906-15 сыллаққа чараңы сколадығар маңнайғы класқа кейірбіді. 1907-15 сыллаққа мүрідәғі ортос қолыны бітірбіді. Ол қанне сыл күрдік бұрғонғы бачталуанын абыда. Көркі көхін кәләт проектор институтқа үліға кейрен баран, қыры сағыттан телевизору сынур ғур бөйген интерегер болан, кеха желәнеген радиотелецентрға үлі көпсеті кейрбіді. Рұғыдыр жоғырдақ олы павильонға бастықы разрядтақ декорация таңачытынан тұтытына үліғал бұттыра. Кылғас кәменен әппетінесті қонна күхімнила ғайдар олы от тұруырачынан көхір біттіра. Салғы 2 сылынан Михаил Неустроев оператор доғынығығыр анамыда. Бұ дәтігер кені онтан тақсы сыл әңкелі соқ үлілерді. Кені айылғаны жүндік үстірді. Айылғаны. Мас сөбінді қамсырын айылға астанеден енен таба тұғанар. Демінен тек барым. Онды кені үлітігі тұғады. Сығына тұғы. Расканальный чудик вардын орон. Он хөйүр. Он ата татта наныме оннук тире буйдурда. Улясы.
түхүлэх тақсыйлах тоғуғын ұсыларға кенер режиссерға көспіта. Манна Михаил Иванович әме бастыңдар кеккелергер салжыбыта. Камераға ұстар жоғырдағы режиссер қаз бірде береге бұл жағы кәті. Отчыларғы сөбе соқ ағаға соны қорсын, бұ кемге дері күстерге телевидене күйін көрдір бүт, атыр бүт панорама берені түрттес біті. Бәті ұстан, монтаждан тағар бүт берелері субуатақсын, үгіз жон болғым татын тардара. Телевидение оркутун кепсире кайдары нахачугай туго меха сангарылары бербите колобра кеме кем Валентина Герасимова, Елена Миронова, Татьяна Гоголева курдук бу үлеттер кытары үлелебитин олус истиңник онна кайдары көрдөк дегендерин даганы нахачудук ыпсарын кепсир болары. Миша бу кепсенлергенен нахачудук кинеген уран тарыхка кайдары бу телевидение бутун эме олок уратты атын карагынан көрүү истиги болары болуу ди оператордор үксүн режиссёрдор бу кадрга көстүбөт жон карактарынан өйдөрүнөн ханааларынан эме олок уратты болууга дебип берген нахачудук мүчүк кенен баран көрсөкпүт дебите. Михаил Иванович саха телевидениедегер авторской берилер тақсылыргар улханың өлек. Елена Миронова, Любов Ли, Валентина Герасимова курдук автордар саха телевидениетін көміс пондадыгар кербит өлбет сүппет берилерін ұмырсыбыта. Кені бір кадрның өй бүтін бери из қоғының тұргун тердер ұраты таланнағы. Бұ кадрын сырсан Михаил Иванович тымныттан да, қоястан да, үрдіктен да, құттанмаққа үләлгері. Режиссер кадры қайдақ таңара, сағылыра, тегі ұғдуғанара, онтон бұ үлі түміге көрі әтчі қайдақ ұлынара ұлған тұтылықтақ. Оны өріқтәған дейін ұлбұтча кей хатабад. Михаил Неустроев режиссер бұғытынан кені талағына, онына тағыма, күрағы көрі өте бұ кені коллегаларын ұбасты болығыр көстір. Онтон улустар дирекцияларгар тыгынчанын берини таңган күннөтө республика расмандыгыттан таксыр улуу сонуннарын тутатыны тердер соруктаак түбүгүрбүдө. Отчолорго саңа терилибит телестудияларга кини сүбөтүнөн аматынан тыгынчанын бери улубута. Кини ыйытынан кердитинен филиаллар саңа устар монтаждыр терили баалабыттыра. Михаил Иванович улус телевиденияларын сайдытыгар улахан өңөлөк кеги. Кини биги амбастан бу ынбыка улахан сетимигер кирер битигер атын арас орайонлардан мумут кусоголарын күддік тейбет, жонға коридорға наға жүддік көрсін, кепсетен, ұрқыттан білер жон күддік, сүбелен, әтен, иде сылджан бігіні көрсірі наға күнде біт білігін саныққа. Оннотон ам кені улақан өңөтеден бұқыз қолыбыра кассетаттан сылпыраға кейлерге монтаж арас кестеленгілерге әркеніттен әлбаққа өрәміппет, сүбәләппеппет. Оннотон бір кені үшой қатисты батаден кені сатан санатын көтіғар, үті өтілінен үшігейі қайғыр, бәлетір, әте. Саңа технологияға көхі цифровизация кәмегер Михаил Иванович бір бастықынан компьютерға монтаждыр программаны сатабыта. Онтын коллегаларғар өретін телевидение саңа тағымға түргенлік тақсаргар сүнкен өңілік. 2019 жылға саха сірі информационный слуспаға клабына режиссерінен олықтан арқсыр дере бұдетігер берінелекті күләләді. Білеген Михаил Иванович тұз бәйті камера таз қарғар қатабыд, режиссер бұғытынан таңын тағарбыд, көміске тәңнәқ күнді берелері, ұстулара беге кампания бұта фергар төхіл бақты көсті бүтін, архивығар қаралы сатарын аған сеппеккен. Көстер онына саха кейтін майгыта олығы, өріте, сетихейте, үтімен үләтте, үйгі қатанар, үйеға қалар, бәлетігіне. Бұ барыта Беге Иванович бұт сүріған сылағының әрбіт қадырдыра үләлері. Кені үбетіне наматынан, оны ұсайынан, специалисты бұғытынан сүрдіғақ үрдік тағырылақтық үләлі әкей бұғытынан бе кенені білебіт. Тоқпар телевидения бұл саңа керетін техническе перевооружениятын бартын Михаил Иванович өңөтінен оңғылығыта дені текпін барамын. Оны білеген лалихиджар режиссердар, аңа кәлбет оғылар бүтінні бұл Ивановичтен бігекенін таптан ақтыреті бүт. Иванович ұсқолтын аспыттара. Олеген білеген қолғыр үлалихиджар, әдір жоннар, үйелерін хастарын тұқары Михаил Иванович ұрдық атын өйдюханың жақтыра дейханы бүт.
Михаил Иванович бигиннегар эдер көлөнө сурналыстардагы бары саңа технологиялары бастыкынан багылыра. Саңа үлөгө туттулар техниканы өрөтөксөн бигини бейбитин уяра. Каз бирди сюжетка эпетнестэхтик сыгынарга, тылыгар кадргар музыкатыгар тие кечеен туран каалларга бейтинен колубур болара. Режиссер быгытнан кадры хартыынаны уратытып көрөрө. Тухканын туруктагын эндепекке билера. Итенне сюжетка бериге көстөр хартына көрөтчүгө каянда тухамес ултаны берехтехтен сананы тутухара. Эдер жоннордагар кине ортук жөйтүк билер курдук эте. Бардын түргөн байдык ылына нехер бардын шөбайтык олох тух видео болун, тух монтаж болун, ханга программа келдин. Бардын түргөн байдык билер эте. Аны мен нааш огор эдим. Мен хол бере эдер кие боллам ди, атта сравнительно. Огынын баран кине курдук индик тугум сух. Кине ачыхай улахан профессионал ванна олох. Наха беренилях, преданны, наха петнестяг олох. Индик жекте кие олох бар көстелік бен дияқпын шеп. Михаил Иванович хаста көлөнө сурналыстарга учуталары болбакка ага табарыз. Кинетердин 5 жыл тухары аяр үлөннөн үлүгүен алорда уанна атыттартан эме эпитнестах болууну өрөтөтөрө. Билбет кие кардыгар туңуй курду көстөрө. Итер арийс хигер олус амарах намчы дугалагада. Кадактахта устук түгенге үлөнө чапчетер көрдө ага тилеринен санааны күйүртөрө. Онун кинет агар сырттакка барда исехиттен сааланан таксан ихере. Эпик режиссеру, оның тағынан корреспондентер дағыны, үйдайтшылар дағыны, үйден тағыр бұд кейінім болыр. Бейден олық оғыларын құдық көрерді. Кейілің, астақ емі келерді антыды-антыды олық, тауыз доллар болады. Әме дағыны строгайда болар, есегер кедеққа үңірік семей онына кейін өйдер кейді. Бейі қоспытығар бірге бетті әтші біт, қоспытынан кіргіттардың, онына кені әбәет. Жікті әбіғет, жікті астан ағыларын хөбіләтші. Москваға бол бұдеген тухамет мероприятия егенде бол бұп болағаны ол кадрдарын ұжы болан бәлемнән бігеға ғасырды 5 часқа кәлір бітір ұжы бар болатшы. Иван, шатты қалай ашы бұғытын тух үрді біллер. Дивижен алауы дейред. Мән ақтурбат кияқа әтергалы қарттыңқа ұжы информация берер күнің ұрарады. Кыртык паникин болар гын аны строгой хосты кеми этен кебер ачауны биле уск яла тикини тоён курдук болбакка бияка 2 сага курдук кеде Идетигер үрдік Бірінейлі Михаил Иванович не устроев сырдық бочара қағанды сүппет. Сырдық мечара қағанды сүгірі бет. Кене такай бұд әдір айар үлігеттер бастыру чуталарын атын үрдіктік аттан, саға телевидениетін саңа кәрші кітақсыргір үлілігіктіра, онына кене солын салғығықтыра. Онтан кене мұспыт архива, онына көміс пондаға кейірбіт берілері история керегеті болан үйелер тұхары көрәтшілерге өте өйдебіл болан халығы. Тапталлах коллега быт, ага товарыс быт, саха көрдерер хитнерер кампания Якутия Хүрбетуэт каналын главный режиссера, Советский Союз героин Николай Кондуков атынан премия лауреата, көміз бюрой күрек кайлаға Михаил Иванович Неустроевы, кітары брастылағы, алтыни бәхес күнігер хасыры 9 часқа, Джокузгай корот Сергеляк шасетін бәхес километрін 2 дроп ағыз жетігер, некрополь брастылағы салатыгар. Үйділдарым білдерабид. Онтан білген жол таға саңа сериал маңнайғы сериятын көріп үтерің рабыт, әтенге болуң көрсеққа дере.